Yes, uh I was actually recommended to study philosophy by a, a number of friends who said that because you're so argumentative, critical and like debating and kind of getting to the bottom of things so much that's a subject for you. I was actually at that time thinking of studying other other subjects. Uh and when I looked into it I realized that it is exactly that it would allow me to sort of develop my skills in in reasoning, it would allow me to understand things better and also possibly win arguments which was a what an appealing <laughs> aspect of of the course so i went from there to study as an undergraduate really enjoyed studying as an undergraduate so then went on to study as a postgraduate first of all to do a, a, a masters degree and then to do a phd and uh, sort of haven't looked back since